IFM News. Lokal. Idol Dennis, come in. Kalpasan iti ginginet iti napalabas nga daw Idol Bernard nagsublimanen ti nalabon ang makalapan da iti mangalap iti pagudpod Ilocos Norte partikular iti iti barangay pasalan kin iti Pansyan iti lang nga kalman permit ragsak da iti mangalap nga nagawid gaputa nakaad ado tunalada iti nayaldang ikan nga diri salmon kinadumpa nga klase ti ikan ang makakalapan kinakamat nga baybay patyen iti mangalap nga gapo iti panaginggit na pigsa iti napalabas nga daw kaya isod gapo na sutsipod namanen nga ado ti mawagaykan iti nakamat nga barangay malagi po iti napalabas katawan kastyuman idin Idol Bernard nga kalpasan ti napigsa gingined imalot makalapan ngaykan dahil tagapagudpod Ilocos Norte. Para dakwada, blessings dito yung nakalapan da agapot yearly nga iti kasto yung kadot makalakalapan ngayon nga nilagit pang nayo na pagbibiyagan dahil mangalap iti nadakamat at nga barangay alistomet nga ni Boss Idol Bernard dahil iti nakalapan da agapot mabenta da first class na ito yung amitens presko nga aglagto-lagto nga inyawid dahil iti mangalap iti nakamat nga barangay siyempre dahil iti mulong nga nag-goyd dato'y daklis at damit intake humda ada sherda kilo iti kaya da sherda Idol Bernard sanga na imo napagudpod amumeten napagudpod na labunda nga giparanod iti blessing Idol Bernard so iti agdaman namnaman dagiti mangalap nga adupay dagiti klastikan nga makalapan kastalokito dagiti panpano nga dagiti first class nga makalapan iti iliti pagudpod Ilocos Norte nga kaduan na dumadara kendati tanggigi Idol Bernard kas nakita iti kaduna iti video nga insiritay na panagkalap iti baybay iti pagudpod Ilocos Norte at apen dapat tiyenda Idol Bernard nga kapot pa naging ginit na basta naging ginit kiti natigsa siputan da adunukot makalapan nga ikaan siguro dagiti taga dagiti yung lugar kaya nabugyaw da so nga ang kinukuhan di pagudpod kung siguro ijamatan nga makalapan dagiti mangalap ikinadakamat nga ili Idol Bernard maragsakan ti gobyerno lokal iti pagudpod Ilocos Norte gabot every season ket saan nga malugi dagiti mangalap ang pantibaybay gabot nalabon ti makalapan da intunggal mapantag kalap iti baybay nga sakop iti pagudpod Ilocos Norte sana all pagudpod ket adot makalapan da ken makaraman ti presko nga ikan Idol Dennis Alipio tatak RMN.